Uyni tu isaw pipaayaw tu ayza tina pakay itini kitanan a libung kiyami haw sa. Itini i Kalingkuay kiyami haw sa, malingatu tu isaw kuni u 國小 nu itizaay tu mahiza 遠距教學 hananay isaw a miyananam. Hay, anu mahiza tu mapatasezep itini i pacudadan ku picudad sa, izaw nay kuni picudad nuheni ini i luma' sananay kyu. Itizaay namin kiyami haw sa u 國小 namin, kanca cecay a cacudadan za ku cecay a 班. Sa kiyami a tayza milihiza minanam. Kyu ayza 1800 bataan kiyami haw u tayza ayza a wawa sa, katukuhan 1787 ku minanamay. Mahicaay na azihaw nu mita. Hang payni ayza hay matineng tu tiya mahiniay 遠距教學 hananay kiyami haw sa itini i Kalingku a kuan. Pakalaan tu 1886 a cacudadan nu 國小. Malacecay isaw miditek ayza tuni u tineng. Kyu hamin nu micudaday 1787. Milihiza ayza tuyni a pinanam tiya 遠距教學 hananay. Nika itini i luma' sa kapah tu isaw. Nika u zuma a micudaday kiyami haw hini sa, tayza i cacudadan kapahay sa. 在學校上課好，因為那個可以跟那個同學互動，而且如果環境很吵的話，你會覺得別人的麥那個很吵，然後你會聽不到老師在講什麼。 Hang paicelang ku kensibu isaw ayza u hamin nu subal nu mita saayaway isaw itini Kalingku. Mahini 遠距教學 hananay. Nika itini anu patatay tu atu mapadesay a lalabu nu luma' a micudaday kiyami haw sa, aka iniay ku sapisangwang niza isaw u zadatengen kuni a kawaw. Itini i 教育處 kiyami haw iza ku kamu. Tiza tu isaw a mikinsa sa kiyami azihang kiyami haw sa pakalaan tu 兩成. U aliwawa itini luma' niay ku 電腦, niay ku 網路 sa kiyami. Kyu izaw isaw ku pipahalhal tu 平板電腦 hananay. Izaw aca ku pipahalhal tiya 網卡 isaw tu 5000 sa. Sapacaliw aca tuna maydihay a micudaday. 目前初步的因應的方案是這樣子哈，就是如果說個別班級平班的狀況，那學校會利用那學校既有的設備來提供給支援。那同時中華電信還有一些民營的電信業者也有提供4G的網路卡，給學生在家裡沒有網路的情況做使用。 Hang u mihiay sakakaway itini 網路中心 u 校長 isaw nu Tonglan a 國小. Satu u mayniay na 遠距教學 hananay kiyami baluhay kuni a pipasuwana' isaw tu aliwawa. Sa kapah tu miazih tu cancanan a nananamen isaw. Sa masazumaay kuni u kapahayay isaw. 有效的一個學習，可能就是高程度的一個互動，那可能還有再加所謂的一個多元評量，那任務就是一個評量，那還有所謂的線上的一個考試也是一種評量。那最後就是說考完試之後，那老師在這樣的一個科技的輔助之下，他可以最快的時間可以看到孩子的一個學習弱點，再來進行他的教學的一個調整。 我想這樣的一個線上學習啊，就是一個有效的學習。 Satu izaw aca ku kamu nu itiza i Kalingkuay a kensibu a miditek isaw, malacecay ku pipasuwana' sananay tu payniay a kawaw ayza. Ini sa anu mahica tu sa kiyami haw sa, sa aman mahini a pahanhan satu ku pipasuwana' tu aliwawa kiyami haw sa. Caay tu ka izaw kuni u mungday sa ciniza. Satu ayza kiyami haw sa misakapah tu isaw kuyniay itini i kensibuay nika miazih tu anu mahicaay tu kuni pipasuwana' sa. Atu itini 網路 kiyami haw sa, izaway hakiya ku caay kataneng sa a miazih tu isaw paayaw. Ci Imi ku misakamuway.